Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжьара аамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аԥсни КНДР-и реимадарақәа дарӷәӷәоит. Уи дырҵабыргуеит ааигәа Аҟәа имҩаԥысыз аиԥыларақәа. Дара хыҵхырҭас ирымаз иалацәажәоит ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа. Аԥсны арт шьҭарнахыс жәларбжьаратәи астатус амоуп. Ихьыԥшым асахьаҭыхыҩцәа рҳәаақәа дырҭбаауеит. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ирыдыркылаз аӡбамҭақәа ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба амчыбжь алагамҭазы ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥигеит. Уаҟа инарҭбаан дрылацәажәеит Урыстәыла Ахада Владимир Путини иареи реиԥылара ҳалҵшәақәа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, Урыстәыла Ахадеи иареи реиԥыларақәа зегь раан хадара злоу азҵаарақәа ирылацәажәаны рыӡбара знапы иану анапхгаҩцәа адҵақәа шрыҭо. Это была встреча в продолжении той, которая была в августе этого года, на которой мы обсуждали многие вопросы, связанные с темой экономического положения Абхазии, финансового положения, многих тех задач, которые решаются в контексте взаимодействия двух государств. Это вопросы и оборонного ведомства, Министерства внутренних дел. Это касается и ОМС. Не сомневаюсь, что в ближайшие дни эта тема будет закрыта. Будет подписано соответствующее соглашение. Мы обсуждали вопросы, связанные с темой банковской ситуации. Мы говорили об этом открыто. И говорили о тех сложностях, которые возникали все эти годы. Оказана нам соответствующая поддержка, и эта поддержка достаточно серьезная. Это не кредит, соответствующая помощь государству для того, чтобы банковская система была бы стабильной. Это порядка полумиллиарда рублей. Что касается темы транспортных коммуникаций, это касается вопроса аэропорта и морского сообщения с Россией. Практически оговорены многие параметры этих работ. Могу сказать, что есть уже определенные работы, которые проводятся по обоим направлениям. Абҵарамза 30 рзы атәыла ахада имҩаԥигеит аусутә еиԥылара астандартқәеи афымцамчтәи атехникатәи хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Гари Саманба далархәны. Рауль Ҳаџьымба еиликаауан аилак ахаҭарнакцәа имҩаԥырго агәаҭарақәа рылҵшәақәа зеиԥшроу, убасгьы русураҿы уадаҩрақәас ирԥыло. Аилак ахантәаҩы имҩаԥго аусура аҳасабырба ҟаиҵеит. Агәаҭарақәа рҿы излаҳбаз ала, ирацәаӡаны еицәырнагоит ииашам аусқәа. Еиҳараӡак узыцәшәаша ауаа ирфо, иржәуа уамак изҽеим рбозаргьы, ҳара ҳашҟа аӡәгьы аҭел дасӡом, ҳашҟа аӡәгьы днеиӡом, аӡәык-ҩыџьак рыда. Убри азыҳәан ауголок ҳәа убас иҟаҳҵеит, уажәы ихабалак адәқьанқәа рҿы иҟаҳҵеит, абас ателефонқәа аанҳажьит, ихәҭам акы рбор, ҳашҟа, нас, иасра азыҳәан. Абҵара 30 рзы Аԥсны Ахада инапы зҵаиҩыз аусԥҟа инақәыршәан, ақыҭанхамҩа аминистрс дҟаҵоуп Амиран Какалиа. Уи аԥхьа Амиран Какалиа Аԥсны аџьеи асоциал еиқәыршәареи рминистр ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит изаамҭанытәиу аилатәара. Ишьақәырӷәӷәан Аԥсни Шьамтәылеи рнапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра, 2019 шықәсазтәи аусутә мзар, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ахықәкытә программақәа уҳәа егьырҭ азҵаарақәа. Урҭ инарҭбааны дрылацәажәоит аҭыԥан аус зуаз ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Аилатәараҿы иқәгылаз 21 зҵаара рахьынтә зҵаарак адагьы рзегь шьақәырӷәӷәан. Раԥхьатәи азҵаарақәа ҩба 2018 шықәса жәымзы ирылагӡаны. Аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд аԥарақәа рхархәаразы аҳасабырбеи Аԥсны автомобильтә транспорт абылтәи ахьшьтәы материалқәеи рныхра анормақәеи дырзааҭгылеит Аԥсны афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. Предусмотрено распоряжением правительства Республики Абхазия бюджетных ассигнований на сумму 49,9 миллионов рублей. Из них исполнено бюджетных ассигнований на 49,5 миллионов рублей. Значит, если вкратце говорить о структуре и направлениях расходования средств Кабинета министров, можно выделить такие направления, как материальная помощь физическим лицам, финансовая помощь бюджетам местных органов власти и финансовое обеспечение расходов бюджета в случае, если финансирование в пределах предусмотренных бюджетных ассигнований является недостаточным. Аилатәараҿы иқәгылаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны аиҳабыреи Шьамтәылатәи Арабтә Республика аекономикатәи, ахәаахәҭратәи, аҭҵаарадырратәи, атехникатәи, акультуратәи аусеицуразы цәыббрамза 6, 2018 шықәса рзы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра ашьақәырӷәӷәара. Уи дазааҭгылеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. В рамках официального визита президента Республики Абхазия в Сирийскую Арабскую Республику были подписаны ряд соглашений, в том числе и соглашение, о котором идёт речь. Соглашение предусматривает создание рабочих групп как в Абхазии, так и в Сирии, которые будут работать по выше обозначенным направлениям. Поэтому после утверждения данного постановления мы представим Кабинету министров уже состав рабочей группы. Ишьақәырӷәӷәан 2019 шықәсазтәи аусутә мза, уи инақәыршәаны ҳтәылаҿы ҳазҭоу ашықәс ԥхынҷкәын 31-зы инаркны иааиуа ашықәс ажьырныҳәа 8-нӡа ԥсшьаратә мшқәа нышьақәдырӷәӷәеит. Ҳазҭало ашықәс азы мшаԥныҳәа ақәшәеит мшаԥымза 28. Убри инадҳәаланы мшаԥымза 29 ԥсшьаратә мшхоит. Иара убас аминистрцәа реилазаара ақәҵарала сынтәа ԥхынҷкәын 31-зы аԥсшьаратә мшны иԥхьаӡоуп. Ԥхынҷкәын 29 асабша акәзар, усуратә мшхоит. Авиза форма ашьақәыргылара, уи ахарҭәаара, ауааԥсыра рыҭара, насгьы аусура аҿҳәара ацҵара, иара убас авиза амч амхразы аԥҟара аиҭакрақәа алагалара азҵаара шьақәырӷәӷәан. Уажәраанӡа авиза аҿҳәара аусутә еиқәшаҳаҭра аҿҳәара иақәшәозҭгьы, ушьҭарнахыс уи шықәсык аҟынӡа иаццоуп. Иара убас аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрреи Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрреи русутә штатқәа шьақәырӷәӷәан. Аминистрцәа реилазаара иара убас ишьақәнарӷәӷәеит аҳәынҭқарратә усбарҭа адгьыл ахархәареи акадастри ирыднагалаз апроектқәа хԥа. Актәи Ешыра ақыҭанхамҩа иазалху гектар бжак адгьыл анхарҭатә категориа ахь аиагаразы. Аҩбатәи Алаҳаӡы ақыҭан асасааирҭа аргыларазы зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара Дэвид Тур адгьыл аҭаразы Гагра араион ахадара ақәшаҳаҭхара. Ахԥатәи Приморская аҳаблаҿ гектар бжак адгьыл зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара Камарит ахь аиагаразы Гәдоуҭа араион ахадара ақәшаҳаҭхара. Аҵиаақәа ирԥырхагоу ахәаҷақәа рсиа ашьақәырӷәӷәара акәзар, аилатәара иалахәыз имаҷымкәа азҵаарақәа рызцәырнагеит. Убри инадҳәалан ари азҵаара уажәтәи аилатәараҿы ирыдрымкылеит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр аганахьала ишьақәырӷәӷәан иара убас апроектқәа маҷымкәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аконституциа 33-тәи ахәҭаҷи Аԥсны административтә ҵакыра адгьылтә ҭыԥқәа рҿы анапхгара аҭаразы Аԥсны азакәан 21-тәи ахәҭаҷи инарықәыршәаны Аҟәатәи ақалақьтә еизара 2018 шықәса жьҭаарамза 25 рзы иаднакылаз аӡбамҭа Аԥсны Аконституциа 53-тәи, 83-тәи ахәҭаҷқәеи ареспублика азакәан 11-тәи, 25-тәи ахәҭаҷқәеи иахьырҿагылоу инамаданы, Аԥсны Ахада аӡбамҭа идикылеит жьҭаара 25 рзы Аҟәатәи ақалақьтә еизара аӡбамҭа аԥыхразы. Абас еиԥш иҟоу аинформациа кьыԥхьын Аԥсны Ахада иофициалтә саит аҿы ҳазну амчыбжьаз. Ари ажәабжь инамаданы ҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизареи Аҟәатәи ақалақьтә еизареи рдепутатцәа злахәыз ауаажәларратә палата инарҭбааз аилатәара. Иқәгылаз азҵааразы аилатәара иалахәыз ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит. Аҵыхәтәан ирыӡбеит уи аилацәажәара ишазыхынҳәуа Аԥсны Жәлар Реизара аилатәарақәа руак аҿы. Ақалақь аизара иаха ирхәыцуаз абри азҵаара, агәаанагара сымоуп, ииашоуп, изамануп абри араионқәа рҿы ажәлар дара ирҭаху, иаҳҳәап, аиҳабы иаҳа, агәаанагара сымоуп, иаҳа ибзиахон, иаҳа алҵшәа ҟалоит, аха ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, шаҟа менталитет ала, шаҟа ҳазҟаҵо, шаҟа абри иара, абри асистема, иаха иаҳҭахуп ҳара абри асистема кажны даҽа системак аисра ҳҭахуп, аха иарбанзаалакгьы асистемқәагьы дара ирыцуп азҵаарақәа, иуӡбаша апроблемақәа. Иаха иаҳҳәозар, абри иаха ирласны ареферендум ҟаҵаны, абри абрахь ҳаисыр иаҳа алҵшәа ҟалоит ҳәа иҟалар ҟалап, аха агәаанагара сымоуп, убри убыс ҳамыццакыкәаны, хәыҷык абри иара иацу азҵаарақәа етап-етапала, абри, ишҳәап, аҿҳәара аҭаны, иаразнак иаха ҳаисра акәымкәаны, абри, иаҳҳәап, 5 шықәса рышьҭахь, ма 10 шықәса рышьҭахь, ма 3 шықәса рышьҭахь, са исыздырӡом, убри иазхәыцны, убри аамҭазы хәыҷы-хәыҷла ҳара ҳҽазыҟаҳҵо етап-етапала ҳаисыр, иаҳа алҵшәа ҟалоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Амчыбжь азы аофициалтә визитла Аҩадатәи Кореантәи Аԥсны иааны иҟан КНДР ахәаахәҭратә палата жәларбжьаратәи аимадарақәа рзы адепартамент аиҳабы Рю Хен Чхо рнапхгара ззиуаз аделегациа. Урҭ раара хықәкыс иамоуп аиҩызареи ахәаахәҭра-економикатә еизыҟазаашьақәеи рыҿиара иазку актуалтә зҵаарақәа рылацәажәареи Аԥснытәи абизнес еилазаараҟны Кореиа аекономикатә потенциал аӡыргареи. Абарҭ азҵаарақәа ракәын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи аделегациа реиԥылараҿы излацәажәоз. Анаҩс аделегациа иалахәыз идикылеит аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, аминистр иазгәеиҭеит Аԥсны ишырдыруа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аҩадатәи Кореиа аекспорт аганахьала иамоу аихьӡарақәа ртәы. Адгәыр Арӡынба агәыӷра ааирԥшит Аԥсны аҩныҵҟатәи Урыстәылатәи аџьармыкьазы еицырзеиԥшу анаплакқәа рыԥҵара алыршахап ҳәа. Анаҩс аделегациа дырԥылеит Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба. Уаҟа ирылацәажәон аиҳәынҭқаррақәа рекономикатә зҵаарақәеи ахәаахәҭратә еизыҟазаашьақәа рзы алшарақәеи. Убри аан аԥыза-министр иазгәеиҭеит Аԥсны аиҳабыра шазҿлымҳау аекономикатә ҟазшьа змоу аизыҟазаашьақәа рыдагьы аспорти абаҩрҵәыреи русхк аҿы аусеицура арҿиара. Иахьа зырӷәӷәара ҳҽазаҳшәо аимадарақәа хыҵхырҭас ирымоу ҳалацәажәеит Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата адәныҟатәи аимадарақәеи аинвестициақәеи русбарҭа аиҳабы Кама Ҵәыџьԥҳа лыҿцәажәараҿы. Ааигәа атәыла ахадареи КНДР-нтә иааны иҟаз ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аиҳаби реиԥылара мҩаԥган. Еилкаау усуп, ари аиԥылара ҵаҵӷәыс иамаз шәара шәусеицуроуп хаҭала. Кореиеи ҳареи ҳусеицура акыр ҵуама имҩаԥысуеижьҭеи, ишԥаҟаз раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа? Раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа шьақәырӷәӷәан ԥхынҷкәынмза 2017 шықәса азыҳәаны. Усҟаны уатәи КНДР-нтәи ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аиҳабы иҟынтәи ҳара иаҳзааит асалам шәҟәы. Ари асалам шәҟәаҿы иарбан инарҭбааны, уатәи Кореиатәи рганахьала ишырҭаху ишьақәдырӷәӷәарц аимадара, иара убасгьы ишырҭаху иаҵарҩырц аиқәшаҳаҭра еиуеиԥшым азҵаарақәа рзыҳәан. Иарбан усеицуразаалакгьы, иарбан еимадаразаалакгьы, уи даараӡа акраҵанакуеит. Аха абри Кореиеи ҳареи ҳаимадаратәы ҳҳәозар, феидас иаҳзалои ҳара? Исҭахуп иазгәасҭарц, ари даараӡа иҭоурыхны иҟалаз, ишьақәҳаргылаз аимадара шакәу, избан акәзар, раԥхьаӡаны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ауп ишьақәзыргылаз еиуеиԥшым аимадара КНДР-и Аԥсни рыбжьара. Избан акәзар, раԥхьаӡа ианаҳзаа ас еиԥш иҟоу асалам шәҟәы, мзы инарҭагӡаны ҳара еиуеиԥшым нас азҵаарақәа шьақәҳарӷәӷәеит, еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳабжьан дареи ҳареи. Ҳабжьара убри азыҳәаны Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата апрезидент Ҭамила Мирцхәлаԥҳа напхгара ззылуаз аделегациа ҳаҭааит КНДР аҳҭнықалақь Ԥхьениан. Уи иҭоурыхтә визитуп, еиҭах иаҵысшьуеит, избан акәзар, даараӡа нас ҿыцбарах ҳаргьы ҳрыдыркылеит, дара ҳара ҳахатә делегациагьы ҿыцбарах иаҳбеит ас еиԥш иҟоу аҳәынҭқарра. Дара ирҭахын иаҵарҩырц аиқәшаҳаҭра, ҳара ҳанырҭаа аҩбатәи амш азыҳәаны иаҵаҩын ахәаахәҭра-ааглыхратә палатақәа рыҩбагь рыбжьара аиқәшаҳаҭра аусеицура азыҳәаны. Еиуеиԥшым дара рнаплакқәа ҳарҭааит, уи иаҳбеит даараӡа ибзианы аусура бзиа ишырбо, даараӡа ишацклаԥшуа русура. Убри азыҳәаны иаҳбеит даараӡа ишдуу ирымоу апотенциал еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рзыҳәаны. Нас зегьы зҵаара рымоуп, избан КНДР-и ҳареи изыҳабжьаҳҵеи абас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭра ҳәа. Ари ааигәара иҟоу аҳәынҭқаррақәа рыдагьы, ихароу аҳәынҭқаррақәагьы ахәаахәҭра-ааглыхратә палата еснагь даараӡа ҳацклаԥшуеит иҳабжьаҳҵарц еиуеиԥшым аиқәшаҳаҭрақәа. Урҭ иҳанаҭоит алшара, иара ҳара ҳекономикатә зыҟазаашьақәа рырҭбаара. Аиԥылараҿы иазгәаҭан ҷыдала КНДР азыҳәан аалыҵ аҭыжьра залыршахоит Аԥсны ҳәа. Иабанӡаиашоу абри аинформациа, насгьы аалыҵатә ҳҳәозар, иарбан аалыҵу ирҭаху дара ахаҭала? Исҭахуп иазгәасҭарц, дара ишаадырԥшыз азыҳәара, еицаҳзеиԥшу Аԥсни Кореатәи анаплакы аартра азыҳәаны. Ари анаплакы иҭнажьлоит еиуеиԥшым ашәырқалмыжьқәа, аекзотикатә шәырқәа ирылхны. Ас еиԥш алкаа ҟаҵан аҩбагьы аҳәынҭқаррақәа рыбжьара ас еиԥш иҟоу анаплакы аартхарц азыҳәан Аԥсны аҳәынҭқарра. Ари анаплакы, ари раԥхьаӡа акәны иазкхоит еиуеиԥшым ашәырқалмыжьқәа рҭыжьра азыҳәаны, еиуеиԥшым аекзотикатә шәырқәа ирылхны. Даараӡа аинтерес рзаҵоуп, иара убасгьы ҳара иҳамоу еиуеиԥшым аалыҵқәа, амаҭәарқәа ара Аԥснынтәи уахь КНДР дәыӷбалоума, иара убасгьы мшынлоума агара азыҳәаны. Абас еиԥш иҟоу аимадарақәа хыхь иазгәашәҭеит, абри ҳаекономика аганахьалоума, ҳаимадарақәа шдырҭбаауа еиҳаракгьы. Насгьы аиԥылараҿы иахьынӡаздыруа иазгәаҭан, ҳаалыҵқәа КНДР мацара акәымкәа, Китай, мамзаргьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рахь агаразы абри иаԥшьгахоит ҳәа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Иабанӡа алыршахо шәгәанала абас еиԥш иҟоу аус, насгьы ҳара ҳзы уи аҵакы абанӡадуу? Даараӡа идууп ари аҵакы џьармыкьк аҟынтәи даҽа џьармыкьахь ахырхарҭа арҭбаара азыҳәаны. Аха сара изгәасҭар сҭахуп, ахәаахәҭра гәылхратә палата ишамоу еиуеиԥшым аимадара, Китай ҳалацәажәозар, уи ҳҳәап, ахәаахәҭра гәылхратә палата Гонконгтәи ҳара иҳабжьаҵоуп аиқәшаҳаҭра аусеицура азыҳәаны, уи 2011 шықәса азыҳәан иҳабжьаҵан. Убри азыҳәан ҳара иҳамоуп ҳара ҳхатәы хаҭарнак, уи уара уа ус иуеит, дҳацхраауеит. Убри азыҳәан иҳамоу еиуеиԥшым аимадарақәа ааидкыланы, иара Китаитәи аџьармыкьоума, Кореатәи аџьармыкьоума, ҳхырхарҭақәа ҳарҭбаарц, раԥхьа, нас, иаҳзышьҭоу ҳамҩаҿы ҳарҭбаарц ҳгәы иҭоуп. Иааидкыланы иаҳҳәозар, имҩаԥгаз аиԥылара, иҳабжьаҵаз аиқәшаҳаҭра, ҳаԥхьаҟатәи апланқәа, аԥсҭазаара аларҵәара абанӡалшахо шәгәанала? Сгәанала, абас ирласны, шықәсык инарҭагӡаны ҩ-визитк ахьеиҿаҳкааз, уи КНДР-ҟа Ԥхьениан ҳцароума, иара убасгьы дара рделегациа ду Аԥсны ҳадкылароума. Сгәаанагарала, ари баша иҟалаз усӡам, ас ирласны шықәсык иҭагӡаны ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа ҳзеиҿкаазар, даараӡа агәыӷра сымоуп, инарҭбааны ҳаԥхьаҟа еиуеиԥшым еиҭах аиқәшаҳаҭрақәа шаԥаҳҵо, иара убасгьы, иара дара КНДР рганахьалоума, Аԥсны аганахьалоума, ҳаимадара шҳзырҭбаауа ҳәа. Сгәы иаанагоит, иахьа Кореатәи аделегациа ахьаҳҭаау, уи даараӡа акраҵанакуеит, урҭ ирымоу рхырхарҭақәа ԥыҭк инарыгӡеит, ирбеит ҳара ҳџьармыкьаҿы иааҳрыхуа еиуеиԥшым ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа. Акызаҵәык иаанхаз ақьаад иану аусурахь анагароуп. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра аус руеит еиуеиԥшым КНДР-нтәи аусзуҩцәа. Иахьа иаҳҭаау аделегациа алахәылацәа иара убасгьы ирымоуп азыҳәара еиуеиԥшым итрадициатә амедицина алагалара ҳара Аԥснытәи ҳмедицина, еиуеиԥшым дара рхатәы аалыҵқәа арахь Аԥсны аагара азыҳәаны, урҭ даараӡа рхаҭабзиара даараӡа иҳаракуп, зегьы адунеи ишеицырдыруа еиԥш, избанзар Кореиа иҭрыжьуа еиуеиԥшым аалыҵқәа, урҭ зегьы рҟынтәи иалукаауеит аԥсабаратә хаҭабзиара азыҳәаны. Убри инамаданы Аԥсны аҳәынҭқаррагьы иаларгаларц рҭахуп еиуеиԥшым хкқәа. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни Ростовтәи афирма Биофарми ари ашықәс азы миллион мааҭ иназынаԥшуа рыхә ацхыраара рзыҟарҵеит Аԥсны ахәыҷтәы реабилитациатә центрқәа хәба. Уи асиа инақәыршәаны дасу ирзыршоит ирҭаху ҳамаҭәарқәа. Аиха иалху ашәқәа, ҳарԥхагатәи архьшәашәагатәи атехника, атренажерқәа, аҟәардәқәа, астолқәа, ахәшәқәа уҳәа. Раион цыԥхьаӡа иаарту ахәыҷтәы реабилитациатә центрқәа рҿы 40 инаркны 80 рҟынӡа ахәыҷқәа ацхыраара рырҭоит. Тҟәарчалтәи ацентр аиҳабы лажәақәа рыла, ироуз ацхыраара даара ихәарҭоуп. Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны есышықәса иҟанаҵоит абарҭ аҩыза агәыҳалалратә акциақәа. Иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп, избан акәзар, зылшара ԥку ахәыҷқәа хымԥада ирҭахуп ацхыраара. Афонд аиҳабы напхгара зызуа Сонер Гогәуа хаҭала ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Избанзар, аиаша азыҳәа иуҳәозар, Тҟәарчал 50 инареиҳаны иҳамоуп ахәыҷқәа ацхыраара зҭаху, убарҭ есышықәса ирзыҟарҵоит абри аҩыза акциақәа, ацхыраарақәа. Иҭабуп идуӡӡан абри аџьабаа дызбало зегьы, алшарақәа иҵегь Анцәа ириҭалааит. Ихьыԥшым аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рхеидкыла Аԥсны арт шьҭарнахыс жәларбжьаратәи астатус амоуп. Ахьӡгьы аҽаԥсахит. Уи ӡбан ааигәа имҩаԥысыз инарҭбаау аилатәараҿы. Есышықәса ари ахеидкыла иабзоураны Аԥсны еиҿыркаауеит арт-пленерқәа. Урҭ рҳәаақәа ирҭагӡаны асахьаҭыхыҩцәа ирҭаауеит Аԥсны иналукааша аҭыԥ ԥшӡарақәа, рыблала ирбо, рҟазарыла еиҭарҳәоит. Ҳаԥхьаҟа агеографиатә ҳәаақәа рырҭбаара ҳазԥхьагәаҭоуп. Абри егьырҭ азҵаарақәа идырзааҭгылеит ҳаиҿцәажәараҿы жәларбжьаратәи асахьаҭыхыҩцәа рхеидкыла Аԥсны арт ахантәаҩы Нугзар Логәуа. 2013 шықәсазы иаԥҵан зхы иақәиҭу асахьаҭыхыҩцәа реидгыла. Ҳтәылаҿы ари раԥхьатәихеит, иахьынӡаздыруа. Иара аидеиа шԥацәырҵи, избан абас еиԥш аидгыла аԥҵара заԥшьыжәгаз? Нас, иашаны изгәашәҭеит, 2013 шықәса рзын еиҿкаахоит зхы иақәиҭу асахьаҭыхыҩцәа рхеидкыла ҳәа хьӡыс иаҭаны. Избан зхы иақәиҭу? Избанзар, нас, аҳәынҭқарра иадҳәалам, аха уи мацара акәӡам. Дара абри еиҿызкааз, нас, саргьы уа салахәуп, Аԥсуа ҳәынҭқарра университет аҿы аус зуа арҵаҩцәа роуп еиҳарак абри иалахәыз зегь раԥхьаӡа иргыланы. Аха даҽа ганкахьала дара асахьаҭыхыҩцәоуп, ипрофессионалцәоуп, убри аҟынтәи ирыӡбеит ахеидкыла ҟаҳҵарц азыҳәаны. Уи сара сажәалагала аныҟарҵа, сара сазхәыцит, убыс еиԥш, избанзар, ицхыраагӡаны абри аҵара зҵо, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы иҳамоу аҟәшаҿы аҵара зҵо, ацхыраагӡаны ирзыҟалап ҳәа ус агәаанагара соуит, избанзар, уажә ҳара иҳамоуп Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла аду, уи уа алалара ус иагьымариаӡам, избанзар, уа уалаларц азыҳәан даара аамҭа аҭахуп, аусура иаҳа ирацәаны иаҭахуп, ара уаналгалак ашьҭахь, нас абас арҭ иҵегьы ирласны, даҽа ганкахьала арҵара ирҵо инадҳәаланы, арҿиаратә процессқәа ирылаҳархәуа, абри хықәкыс иҟаҵаноуп еиҳарак убри зыҟаҵаз. Абри зыӡбахә ҳамоу аидгыла алалара шԥаҟало, ишԥалыршахо, иаҳа имариоума? Уи шыҟоу усоуп, иара нас аустав ҳәа изышьҭоу аусԥҟа ҳамоуп. Убри аусԥҟа излаҳәоу ала, хышықәса рахь знык иҳадаҳкылар ҳалшоит аҿарацәа. Аха ҳара ус ҟаҳамҵаӡеит, раԥхьа абри аиҿкаара иалаз 12-ҩык ҳалан. Нас, ижәдыруеит, иара абри имҩаԥнагоз аиҿкаарақәа еиуеиԥшым, убригьы еиҳарак аҿар рзыҳәаноуп изыҟаҵаз. Абри арт-пленер ҳәа ҳазҿыз аныҟаҳҵа, Урыстәылатәи асахьаҭыхыҩцәа рацәаҩны абрахь иааны рҽаладырхәуа иалагеит. Насгьы урҭ сахьаҭыхҩы зхы иақәиҭу мацара сахьаҭыхыҩны акәым ишааз, урҭ еиуеиԥшым аҵараиурҭа дуқәа рҿы аус зуа, апрофессор изваниа аҟынӡа змоу, абас иҟоу асахьаҭыхыҩцәа роуп. Иаҳҳәап, Новосибирскынтәи дааит Кучерявенко апрофессор, акафедра аҿыханҵа еиҳабу, убыс дааит Чебоксарынтәи Данилов апрофессор, уигьы акафедра деиҳабуп аҿыханҵа аҟны. Дааит жәлар рсахьаҭыхҩы Нхыҵ Уаԥстәылатәи Бедоев Шалуа Евгени-иԥа, уи иахьа Урыстәылатәи академиа академик ҳәа ахьӡ ихуп. Ажәакала, абас иҟаз ауаа аауа иалагеит, агәаҳәарагьы роуит, абри ҳара ҳаиҿкаара ҿыц иҟаҳҵаз ҳаргьы ҳшәыдгылоит, ҳалалоит, избанзар, абарҭ амастер-классқәа абра имҩаԥырго иалагеит, иргәаԥхеит ҳа ҳҿарацәа рхәыцшьа, разнеишьа, Абарҭқәа зегьы еидкыланы ҳанахәаԥш, иаҳа аҽарҭбаауа иалагеит ҳара ҳаиҿкаара. Хәышықәса рыҩныҵҟа Аԥсны имҩаԥыжәгоз арт-пленерқәа ирылҵшәахеит ҳҳәар ҟалоит. Мышқәак раԥхьа жәларбжьаратәи астатус иаиуз шәара шәеидгыла. Иашоуп, иашоуп. Нас иабанӡахадоу абас еиԥш иҟоу ахҭыс шәара шәзы, ҳара ҳзы иааидкыланы? Сара сгәанала, даара акраҵанакуеит зегьы-зегь ҳазыҳәан, избанзар, еиҭасҳәахуеит, изызҳауа аҿар рзыҳәан, ҳара ара аҿар есышықәса иалҳаргоит, 20-ҩык, 30-ҩык ҵыԥх ара иалгеит, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, нас абарҭ зегьы-зегьы ацхыраара рҭахуп, абарҭ зегьы рхырхарҭақәа рыла ирывагылатәуп абыржәы ралагамҭа аҟны. Убри азын абарҭ наҟынтәи иааны ҳколлегацәа абра иҳалахәыз, дареи ҳареи ҳаицәажәара, нас ҳусеицура иаҳнарбеит, жәларбжьаратәи астатус аҭаны иҟаҳҵар, иаҳа даргьы арманшәалоит, ҳаргьы ҳарманшәалоит. Ара Швеицариантәигьы иаҳзаауа иалагеит асахьаҭыхыҩцәа. Уи, урҭ ара иҟан, ҳапленер иалахәын. Арантәи ҳара ҳтәқәагьы уахь ицеит, аҵараиурҭақәа уа аус шыруа дырбеит, уа акультура аинститут Швеицариатәи иахәаԥшит, алагарҭатә школқәа асахьаҭыхра иазку, убырҭ рԥышәа, Европатәи аԥышәагьы ҳара ҳацклаԥшуазароуп, иҭаҳҵаалароуп, убри аҟынтәи аԥышәеимдара даара акраҵанакуеит. Убриоуп абри ииашаҵәҟьаны ишазгәашәҭаз еиԥш, жәларбжьаратәи астатус ҳәагьы иаиуны изыҟалаз. Жәларбжьаратәи астатус, хымԥада, шәҳәаақәа арҭбаауеит иаҳагьы. Иаагозар, абри хәышықәса рыҩныҵҟа Аԥсны имҩаԥыжәгоз арт-пленерқәа уажәшьҭа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы, ақалақьқәа рҿы, Урыстәыла ақалақьқәа еиуеиԥшым рҿы имҩаԥыжәгартә еиԥш алшара шәауама, мамзаргьы ҳәаанырцәтә ԥшӡала? Ааи, вот шәахәаԥш шәара, абра иааны аус зуаз, иаҳҳәап, Новосибирск, нас Алтаитәи аҿацә, Пермтәи иҟан, еиҳарак абри Сибри аган иатәу асахьаҭыхыҩцәа бзиаӡақәа аан иҟан. Убырҭ ҳара ҳԥышәа даара рхы иадырхәон, даргьы еиҿыркааит «Алтайские горизонты» иахьӡҵаны апленер ҿыц. Уи, аиаша шәасҳәоит, ҳара ҳауп изарахаз, ус уҳәар ауеит. Аха дара ибзианы еиҿыркааит, Урыстәылатәи асахьаҭыхыҩцәа алархәны, ҳара ҳтәқәагьы уахь ааԥхьара рыман, ҩыџьа асахьаҭыхыҩцәа, аҿарацәа, арҵаҩцәа ҳашьҭит, Гогиаԥҳа Мактинеи Аџьԥҳа Аидеи. Урҭ даара ибзианы рхы аадырԥшит. Убыс Перм хазы еиҿкаан, ацәыргақәҵа инарҭбаау, убригьы даара рҽаладырхәит ҳара ҳсахьаҭыхыҩцәа, рыӡбахәгьы бзианы ирҳәо аҟынӡа абас иқәгылеит. Егьыс иҵегьы аҳәаанырцәҟатәи ҳаимадарақәа рзыҳәан сара хаҭала адәныҟатәи аминистрраҿы убраҟа аицәажәарақәа сыман, уигьы ашьақәыргылара ҳаҿуп, избанзар, иаҳҳәап, Италиа, Испаниа, егьырҭ Европатәи аҳәынҭқаррақәа рҿы нас аҟазара иӷәӷәаны ашьаҭа ахьакхьоу, атрадициа дуқәа ахьыҟоу, амузеи дуқәа ахьыҟоу, уа инеины ирбароуп аҿарацәа. Абыржәоуп дара аҵара рҵонаҵы иандырбалатәу, нас аҵара зҵо уи иаҳа игәникылоит. Иара убраҟа, ҳҳәап, Рим ақалақь аҟны ҳаицәажәахьеит абас, абри арт-пленер ҳәа изышьҭоу, абра имҩаԥаҳго аҩыза ҳаԥсуа сахьаҭыхыҩцәа алархәны убра аиҿкаара, убра акультуратә центр иаадыртыз даара ибзиоуп Аԥсны ахьӡала. Убри аицәажәарақәа ҳамоуп, Анцәа иҳәозар, ҳаԥхьаҟа уи аҩыза апроектгьы ҳгәы иҭоуп. Ҳаиҿцәажәараҿы иазгәасҭеит акырынтә аҿарацәа рыӡбахә шышәҳәо, дара аҿар ирызку маҷымкәа ишыҟоу шәара шәусураҿы, ҳәарада. Иазгәашәҭар сҭахуп, 40-ҩык инарзынаԥшуа ахьалахәу шәара шәеидгылаҿы ирацәаҩума аҿар? Уажәшьҭа 40-ҩык ҳархысит. 40-ҩык рҟынтәи 30-ҩык абыржәы иҟоуп аҿарацәа. Аҿыц иҳадаҳкылазгьы иналаҵан. Урҭ иауҳашьҭхьоу ҳара абра, ҳара ҳҟын иалгаз, уажәшьҭа ана-ара аус зуа, даара баҩхатәра змоу аҿарацәа ҳамоуп. Нас аиҳабыратә курсқәа рҿы иҟоу аҵара бзианы изҵо, убырҭ ҳадаҳкылеит сынтәа. Даара уаа реигәырӷьартә иҟоуп, абаҩхатәра змоу ҿарацәоуп, убри аҟынтәи сарагьы сҩызцәагьы хықәкыс иҳамоугьы убырҭ иашаҵәҟьаны игәцаракны даараӡа ацхыраара рыҭароуп. Избанзар, урҭ ҳаԥхьаҟа ҳзықәгәыӷуа, абарҭ атрадициа бзиақәа Аԥсны иҟоу, урҭ иацырҵап ҳәа ҳгәыӷуеит. Урҭ ирызкны апрограммақәа ҳарҿуп, уажәы декабр азгьы ҳара ҳцараны ҳауп Москва ақалақь амузеиқәа рбара, убри амузеитә практика ҳәа ҳара есышықәса имҩаԥаҳгоит, зны Санкт-Петербург, зны абри Москватәи амузеиқәа. Уи астудентцәа рзы акәу? Астудентцәа абри ҳа ҳҟны аҵара зҵо, нас Ҳаԥсны арт иалахәқәоу. Иааиуа арт-пленер абамҩаԥгахо? Макьана имаӡоума? Уи шьҭа ҳаԥхьа имҩаԥаҳгоит. Иара аформат хәыҷык иҳаԥсахит. Аформат ԥыхьа ишыҟаз ус акәын, аиҳабацәагьы аиҵбацәагьы зегьы еилагыланы, аамҭак азы аус еицыруа. Уажәы аҿарацәа рзы хазы апленер ҟаҳҵоит. Убырҭ дара рымацара ирызкны, нас иааҳаԥхьо аӡәык-ҩыџьакы, апрофессорцәа, убырҭ амастер-классқәа мҩаԥырго, убри ашьҭахь аихшьала аныҟаҳҵо, аконференциа мҩаԥаҳго абас, избанзар уи анализ азутәуп иҟауҵо, анализ азумур, ахәшьара ииашаны иақәумҵар, аизҳара зыҟалаӡом. Убри азыҳәан даргьы ирбароуп, ирыгу-ирыбзоу, нас ҳаԥхьаҟа иҵегьы ихарҭәааны аус руларц азыҳәан. Абас иҟан иаҳхысыз амчыбжь, иара иадҳәалаз ахҭысқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Ҳаефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Ҳалкаақәа». Абзиараз, иааиуа мҽышынӡа.